Ta pasonang marohata asa tapuka pertagangata di bagasan budarion. Marhahoman mahita satokin. Amen. Marede mahita. Pasum tongosonmu didok hatami surutan dimna badia bosur mabain tohaki agogo onmu songgop maturohako unasai holan manete rohi sandok diriko ereng mai sai hupai man nungara de rohaki turu di homangoluku doho tau dino busmi agogo onu songgop maturohako unasai holan manete rohi sandok diriko Di bagasan guarni di bata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guari ton di parbadia, nama nu palangit, dohot tanoon. Amin. Aisongonon dohatani Tuhan Jahuba, idama ahu apal au sadiri uso-uso sogot di biru-biruku, jala luluakku nasida, songon pangalulu ini parmahan di pungwanna, di ari uju, di tonga-tonga ni biru-biruna, akan nama pari ibana suang songoni ahu mangalului biru-biruku sogot haleluya martangiang mahita ale Tuhan debata pargogo naso atudosan naso marmula jalan naso marujung marhite anakmu Tuhan Yesus Kristus nunga di baga-bagaun ho tuhami hasesan ni dosa hasitongan dohot ngolu sisa liling-liling na basa-basa hormat tuhami todimi laho manugu-nugu rohado pikiran nami asa marsiohot hami di baga-bagami moluhu bolus hami ragam ni parukilon pahot jala patogu ma roha nami asa huha burjon hami makaporsyai hatam nabadiai jala huha ngulun hami di ngulun hami asa taruli hami di ngulu sisa liling ni liling na di bagasan anakmu Yesus Kristus Tuhan nami amin udul ma kamu Marede mahita. Puji holong diramu, oh Tuhan Yesus Rajaku. Huleon maton diku ai idopina idomi lupa diriku memikir Allah
epistel di pertanyaan Budarion tersurat di Hosea sada mamuka ayat 2 satu ayat sia songona somal margati sore kita majaha. Mula ni hata ni Jahoba marhite-hite si Hosea ninna Jahoba ma tu si Hosea laho maho buat masada buru-buru si babi jalang dot akka tu ni si babi jalang ai sai dati isini tanuido marmainan marbalik sian Jahoba. Jadilah homaibana jala dibuat masih gomer boru nisi dibelaim gabe-gabean manasida jala ditubuhon di ibana sada anak. Dungi dilo Jahoba ma tibana juma guarna si Jezreel ai otik nari marlulu maahu di akka utang mudar ni si Jezreel tu pinopar ni si Jehu jala ahu pasiap pun harajaon ni pinopar ni Israel. Jadi diare nasasadai ponggol honok kuma sereni Israel di huta Jezreel. Dungi gabe-gabean musema buru-burui jala ditubuhon masada buru dungi dilo Jahoba ma tuibana juma guarna nai sohinasian aidang be marpangulahi rohaku tu pinopar ni Israel manang marpamuati rohaku tunasida. Alai marpangulahi marohaku anggo tu pinopar ni si Juda jala polok kunasida marhite-hite Jahoba debata nasidai. Alai dang paluokku marhite-hite sior manang podang manang hamusuon manang hoda manang jolma parsihudulpe. Jadi duk sirang susu nai sohinasian gabe-gabean musema buru-burui jala ditubuhon sada anak. Jadi ninna Jahoba ma jo ngagwarna lo ami aidang bangsokku hamu jaladang hamu napuna ahu. Olak ni ma sahatna martua ma akka nau begehatan di bata nau peopsa jala namangulahosa. Amin. Amin. Lau manomu hatan di bata marede hita. Otokong ihutonaku Yesus ipangoluan naso tadi konoku ona palua hona sai marguru au Tuhan sai marguru au Tuhan otokong ihutonaku Yesus ipangoluan naun ditan ho hamatean lau mo kepondikin asama sukamanian tohapna sumurungi sai marguru au Tuhan sai marguru au Tuhan otokong ihutonaku Yesus ipangoluan. Damene debatana sumurung sian salu naroha ima mangaramoti ate-ate do pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Di hamama nami do tinanami sudah hitana pengudison jamita siangulonota di partangangata. Di opason ima natar surat di Amos 5 ayat 4 1 ayat 6. Sonoma padok nadisi. Apo-apo mangalului Jahoba ay sono dohatani Jahoba tu pinopar ni Israel. Lului hamu mau asa mangulu hamu. Unak tagonan lului hamu Betel jala unang lau hamu tu Gilgal. Jala unang tari prahamu tu Berseba. Ay terbuan tua buangat sugut ya Gilgal. Jala ya Betel gabe siswada.
Luli hamu ma Jahuba asa mangulu hamu. Asa unang dirapuk bagas ni si Joseph songonapi. Jala sudah dipangan hape dangadong pangitopi di Betel nanggo sahalap. Ido sahana. Dia makadong asa prosyaon lao johita taringot tu pajun itu hatta tuaka panurirang nabi napinakin itu hatta lau pararaton harajaun itu hatta laos melengkapi sejarah keselamatan napinatupani itu hatta. Molo tabereng pajun Syabarham lau membentuk sada bangso di jauh debatado Syabarham Syatano Urkasdim. Jala pajun Neima lau sianima adong tubuh si palua Yesus Kristus. Ale terbentuk muse sebelum bangsa Israel ima kerja rudi, kerja paksa nadong di tanah Gusin si Musa jalani Tuhata, aku telah mendengar jeritan daripada umatku, bawalah bangsaku. Jala dipakai si Musa mebuan bangsui keluar satano Mesir. Memasuki tanah Kanaan, alayang go si Musa daksahat tutano na pinarbaga-bagay. Jala lo sisido tadok taboto, ruang masih tersedia, tapi waktu sudah tertutup. Jalala sonima muse pajun yaka sisiana dari latar belakang na berbeda. Suaksoni muse si Paulus sedang giat-giatnya dia meniksa orang Kristen. Jala si Amos di jauh Tuhata siap permahanan. Natape saat tu akhir ningguluna disadari bana dirina nasutaluk layak patut tibana gabe panurang. Natape siamos sian bangsa Yehuda alai manurirangi tu Israel utara. Melopajuun nitu hatta dari latar belakang yang berbeda alai dohonota Tuhan memilih orang yang tepat untuk pekerjaan yang tepat. Jala hampir sudah dari perjanjian lama satu perjanjian baru. Proses penerimaan seleksi, penerapan. Nah di perjanjian lama do perjanjian baru, lausanido diadopsi diaka organisasi tertentu. Ada penerimaan, ada seleksi, tapi tugas yang tepat dan orang yang tepat. Audang nama ninggung dia makadong asa prosyaon alai di perdalanan ni sejarah gereja mungkin talokasihon talokalisasi di hutanami. Jadi anggona jolo na dipilit gabi parhobas pangula di tonga-tonga ni huriai adong istilah ASM anggiat saut muba. Jadi parjujihad do ibana imaju situa anggiat saut muba. Setapi dia mamanami do tinanami au dang nama dokon manang nadi dia alai di hutanami don di sipahutar. Ai parminupiani mana imaju tapilit situa anggiat saut muba. Jaladong istilah-istilah magurbak. Di botamu do amang inang magurbak marguru di bagasan. Toima ajaran itu diduinna. HP sisianna di pemuritan pemanggilan adong prosesna 3 tahun. Dibina Tuhata diajari Tuhata lausido gabes rarat barita nauli tuliat portibion. Dang hola dijau langsung dipaborhat. Kata-kata pertama na pinatupan itu Tuhata iku laku. Alai proses pembenahan, pembekalan 3 tahun, lalu kata-kata Tuhan pengutusan pergilah, jadikanlah semua bangsa
menjadi muridku. Siamos di jo tu hatta, lao manurirangi, tu Israel utara. Jalabui tabereng, basa di jo tu hatta, siamos manurirangi, tu Israel utara, kerajaan Samaria. Alaniah dia makadong asa prosyaon. Karena perlakuan bangsa itu sudah jauh dari hadapan Tuhan. Nah tapi ketentuan na parjolo di jo Tuhan ta bangsoi bangsa yang kudus, bangsa imam. Jala taboto sejarai pada saat dia makadong asa prosyaon sasitong na tangis do Tuhan ta. Jala marhite-hite si Samuel ditolak ibana. Asa unang adong bentuk pemerintahan mengimbangi kekuatan bangsa-bangsa di sekitar bangsa Israel. Ale Roma desakan ni bangsoi pilih madihami sadaraja. Nah tapi si Samuel kalau dibentuk satu kerajaan, nah memerintah raja ada pergeseran. Jala di si adong pajak-pajak tertentu. Ada kaum bangsawan, ada kaum istana, ada yang duduk dalam pemerintahan, alelau segaligus adong petani. Hinorhonima hukum tidak merdalap be di tonga-tonga ni bangsa Israel. Yang kuat tetap semakin kuat, yang lemah tetap semakin lemah. Jaladong maka pajak-pajak berganda untuk menutupi biaya-biaya operasional pemerintahan selain daripada barang-barang rampasan. Jalaima nani suarahon ni siamos ketidakadilan sosial. Jala satu-satunya na memulai kritik sosial na menyangkut hubungan di antara lapisan masyarakat adalah Amos. Jala perlakuan hukum semestinya seadil-adilnya. Taboto putusan pengadilan demi bangsa dan negara, demi Tuhan yang Maha Kuasa. Putusan seadil-adilnya. Alai keputusan apapun itu namanya, bukan seadil-adilnya. Jala taboto takas keadilan yang paling tinggi, justru itulah ketidakadilan yang paling tinggi. Kebenaran yang paling benar, justru itulah kebenaran yang tidak benar. Alaniaha mungkin sama seperti Amos, dipapeol halak do hukum, tuakan apugus, jalado kalamadokon mardisir mardosor, aik ni pora-pora, na pilit gabetikos, molopadokon ni namora. Tapi kita bukan mengutuki orang kaya. Orang-orang tertentu, orang kaya tertentu dipakai Tuhan untuk melengkapi kerajaan Tuhan. Jala dohonota dia makadong asa persiaon. Sudena nileon ni debata. Molo marguna itu harajaon ni debata. Lausido na pinakin ni debata. Dia makadong asa persiaon oluba-luba. Tu bangso Israel asadong pertubatan di bangsoi. Jala ido na disorotan ni si Amos. Taringot tu ketidaklah sosial naso tercapai be. Jala lapisan masyarakat. Secara kepastian akan berubah menjadi kebohongan. Kemewahan dapat melupakan manusia dari asalnya. Penderitaan dapat menghilangkan rasa solider serta cinta terhadap seseorang. Molo disukut tu bangsoi, beribadah do bangsoi, beribadah. Lao do hal itu Betel. Lao tu Gilgal, jala lao tu Berseba. Betel perjumpaan misi Jakob. Mamereng debata malaikat yang selalu turun naik dari sorga. Molo Berseba, perjumpaan pertama Abraham dengan Tuhan. Mereka tetap beribadah. Alai kosong do makna nibadai. Jala molo tatorucon sebelum dan sesudah perikopon. Saya ditahi halahido dang adok sabat. Asabui mulau laon. Aisyah ulau nido dapotan padaraman pencaharian ni bangsoi. Dia maka dong asa prosyaon. Orang-orang tertentu dikecam oleh Amos. Soal peribadatan. Bahkan pejabat-pejabat pada sati. Jala termasuk istri-istri pejabat. Diberatkan dengan lembu basan. Yang terlalu gemuk.
memperkosa hak ajasi orang miskin. Didok dison lulu yamu majahuba, sotong gabeta sukun, jala sotong gabeta dokon, ay gudang hata dilului, seolah-olah na mago Tuhani. Lulu yamu majahuba. Di Yesaya 55 ayat 6, say lulu yamu majahuba, pica terbaik dope Jepang, jala johamu majahuba, pica jonok dope ibana. Adong do tikini debata, naolo pajupang do jolma. Jaladong do tikini debata, nasolo be pajupang do jolma. Jaladong do tikini debata, naolo mangalusi jolma. Alayadong do tikini debata, nasolo mangalusi jolma. Molotajaha dia makadong asa prosiaun hampir mungkin dohonota. Alai ayat perimbangan paralelna. Taringot tu hajahaton, luba-luba, dilubaho debata, marhite-hite siamos, adong perubahan, alai konsekuensi, na solo berubah bangsoi, terbuang bangsoi ke Babel. Adong barita na naiksi paboku tu amak kadong asa prosyaon, buido jolma satu namate, nata pendunga gurang akabarita nauli, alai dongolo, pau bau roha. Kita coba jota bereng Pangukapon 22 ayat 10 sada. Usahahon. Tong ma tidak dati sula hajahaton mangulahon hajahaton. Tong ma diramuni naramuni dirina. Tong ma diulau natigori hati kuranna. Tong ma diperbadiai nabadiai dirina. Budu nomor 8, satu hari perpudi kedatangan Tuhan kedua kali. Nah tapi adong luba-luba pau bau roha. Allah yang go perjahati dan ngolobe pau bau roha. Tong ma tidak dati. Narumar pe tong ma na diula. Do taka namar pardumuat tu si. On taringot tu na pau bau roha pertobatan. Nah tapi pertobatan so natadokon Apostol Paulus na bertobat, adorakso bertobat, Apostol Paulus si Saulus do guarna. Aledung gabe bertobat gabe si Paulus. Dan adong setelah bertobat gabe guarna si Paulus. Saulus nama orang Yahudi, Paulus adalah orang Roma atau Yunani. Ala dua warga kerajaan dapat tibana pada saat ini. Jala hukum kekebalan diplomatik didapat si Paulus pada saat ini. O taringot tu na pau bau roha. Nakin satu namate tong dang muba rohana. Jala taingot perbandingan na tersilang di hau na pinor silangi. Buat capar jahat sada di siamun sada di birangna. Na di siamuni di sol-solimana dirina. Jala dimaklumi mana, sadari mana di pabenanna. Jala di dokon, nati gordo natuhita. Alayanggo nadi siap birangi berbeda sian, nadi siamuni molo natutuhu anak di debata, palua madirim dohot kami atong. Amaton ulona holan na mga kali, parjaha pergabus. Dangadong ulona naso, margabus banyak kali. Alai disadatiki adorakso marujung ngulu amaton dipodahom matu anak konna molo marujung ngulu au haduan dengan adatu baik kamu. Ayadong dope harta karun pusaka nahuta bunihon alai dung mati au haduan ima galihamu ubain di belakang jabuta di bonani pisangi ima tona ni amaton adorakso marujung ngulu jala biasana molohata tona ni akan amate soina mapetingna dihita hala batak alai tona ni nama ngulu dang pola sadia arga alai molo tona ni namate na julu amang tiki mangulu amangon
odo di tonaho tuhami jalaima ingot-ingot. Nananggo sekitar masyarakat pada saat itu termasuk madia kaulau nadat dan yakin adong harta karun. Alai di patorang yang anak konai poparanda sude. Adorak somarujung ngolu nina tua-tuaon. Adong do di tonaho tuhami ikut dengan ada na ayadong do pe arta silehonon na tuhami jalaima benon nami lau manggarar adat nahobar tu ulaun pertua ni na tua-tuan. Ujungnya sude hula-hula nama ria raja nama katai los diului ma dengan ada na diulahon si patopaon ni hasuton. Jaladuk selesai ditaruh batu dian rak lau malahi tu belakang ni jabon jala digali ma sesuai do tona pesan ni amatai ditiki dinguluna jala dibereng madong sada poti-poti jala dibuka ma poti-potion laos dijaha na sida marak majaha surat nabi nanya matai laos didok omma parpudi sahali hamu huototoi nina. Jadi satu nama te petong mangototoi. Lau sidi bani bana omma na parpudi sudi hamu huototoi. Dia makadong asa prosiaon omma tikini debata naolo pajupang dotita. Jalom matikini debata naolo mamakuling hita. Taparase yang tiki. Hari ini akan semakin jahat dan hari-hari Tuhan akan semakin dekat. Asa taparaseak tiki lama muji pasangapet tuhata jalaolo hita paubahon roha sailului hamu majahuba asa dapotan hanguluan. Hidup ini adalah pilihan mangulu manang namate maruli manang namarjea martua manang nasomago. Kesempatan selalu Tuhan berikan kepada kita dan pertobatan selalu terbuka karena Tuhan masih memberikan kesempatan kepada setiap orang yang mau berubah dan mau mendengarkan firman Tuhan. Martangnya kita. Tuhan nami jala debata nami debatani hatuan nami mau lihat itu hadias ni roham. Diobastiki na nilehommu dihami di pertangyangan diborong inon ale Tuhan homa si pujion nami. Jalai masihol ni roham mamereng bangsom asamuba rohana sida. Lasoni masihol ni rohanami ale Tuhan. Sai para romu tiki pikiran nami gugu nami. Dinahu parhasiak kami tikyon lau mamuji ho pasangapoko asadoho tami jolma na pinaluam keluarga nani pasu-pasum. Asa malua hami sian habuangan malua sia jea alai dapat tami hanguluan sisa liling nilileng na naong pinaradem jala lehonomu dihami roha katauon hapat tason nabu manatap sakamu nanaeng sifat turunomu tuhami jala pasu-pasu sudi ruas mualai Tuhan secara khusus jemaat GKP Pamenon manang nadi dia pe pasu-pasu sudi ke pelayanan pasu-pasu sude nak kuatain asabui mardalan huriaon dohok dinggan songon nahu sakapi hami jala las rohanami mangulahuni asa sudinai tahu puji-pujian diho Tuhan nami jala bornginopi ale Tuhan upasat tami daging dohoto dinami asa ho na mangalion peristirahatan nabui mabuan ketenangan jiwa jala paulakon ho saluja nang marsugo talay Tuhan di mata ni hari bicar saya pabicar di hami selas roha leonomu di hami kesempatan nabui mangulah bartua sidot roham martangia kami di bagasan guarni anakmu Yesus Kristus Tuhan siokop jala si paluhami jala siului tangyangi amin. Tapar saulion jala los tapuji Tuhan tamar hiti-hiti de nomor 127 ayat sada tabaopat. Dengan do panogup
Ale Jehovah, Dia kana pinar mananmi, tagamon bahenon manaroan, so terbunyi onodo burjumi, jojo suhardo pambahenanmi, di rohani nasotu mandao, alai marite siani doro, Tuhan diurona tinogumi. Oh Tuhan sai pinuji magoarmu, ai di pangolu hodo hamion, tanda nami mo pambahenanmu, dumi pati uroda mataon, oh batalo modoro ami, manogu ami dinarodopo, olondoro ami dihamion, naing satu lambungmu bainon mi. Mari kita bersatu dalam doa. Tuhan Allah Bapa kami yang bertata di kerajaan surga, Bapa yang Maha Pengasih dan Penyayang, kami bersyukur dan berterima kasih kepadamu ya Tuhan, karena kami merasakan kasih dan berkat yang daripadamu. Engkau selalu menyertai kehidupan kami sepanjang hari, Engkau selalu melimpahkan kesehatan kepada kami, sehingga kami dapat mengikuti ibadah pertambunganmu di rumahmu yang kudus ini. Terima kasih Tuhan Yesus, karena kuasa telah hadir di sini. Berkati ibadah kami ya Tuhan, agar kami dapat menjalani kehidupan kami ke depannya selalu dalam pernyataan-Mu. Tuhan, tadi hamba-Mu telah menyampaikan sebagian dari firman-Mu. Bukakan hati dan pikiran kami ya Tuhan, agar firman yang kami dengar dapat tumbuh dan berkembang serta kami nyatakan dalam kehidupan kami. Tuhan, kami juga berdoa buat Amat Pendeta Resort beserta keluarga dan seluruh penatua GKPI Pamen. Berkati setiap pelayanan hamba-Mu ya Tuhan, agar setiap pelayanan hamba-Mu membawa sukacita dan selalu tetap setia dalam melaksanakan tugas dan tanggung jawabnya yang daripadamu, dan setiap pelayanan hamba-Mu hanya untuk memuji dan memuliakan nama-Mu. Tuhan, kami berdoa buat jemaat-Mu yang tidak bisa hadir dan berkumpul di sini karena berhalangan suatu pekerjaan atau hal lainnya. Berkati setiap kegiatan mereka yang melakukannya Tuhan, sehingga di hari-hari berikutnya dapat berkumpul bersama di sini untuk memuji dan memuliakan nama-Mu. Kami juga berdoa berjuat jemaat-Mu ya Tuhan dari sektor 1 sampai sektor 13. Berkati seluruh jemaat-Mu ya Tuhan, bagi mereka yang dalam sakit, kuatkan dan sembuhkan ya Tuhan. Bagi mereka yang kesulitan, Engkau limpahkan berkat-Mu ya Tuhan yang daripadamu. Bagi kami yang kekurangan, Engkau cukup ya Tuhan, karena hanya kepadamu lah kami meminta dan memohon. Secara khusus, kami berdoa buat jemaat-Mu yang sudah berkeluarga, namun merindukan kehadiran buah hati di tengah-tengah keluarga kecil mereka. Berkati setiap doa dan pengharapan hamba-Mu ya Tuhan, agar keinginan tulus dari hamba-Mu
Engkau jawab ya Tuhan, sehingga namamu semakin dimuliakan. Begitu juga bagi jemaat-Mu yang belum menemukan jodoh atau pasangan hidup. Nyatakanlah kasih yang ada padamu bagi mereka ya Tuhan, sehingga pasangan yang hidup yang Engkau tunjukkan ya Tuhan ada pilihan yang terbaik daripadamu, sehingga dapat bersatukan dalam kasih-Mu. Bagi jemaat-Mu yang mencari pekerjaan, berkati setiap rencana hamba-Mu ya Tuhan, berikanlah yang sesuai dengan rencana-Mu ya Tuhan, agar dimanapun mereka diberikan tanggung jawab yang daripadamu, hanya nama-Mu lah yang semakin dimuliakan. Buat anak-anak kami yang dalam masa pendidikan, berkati setiap proses pembelajaran dan kegiatan pendidikan mereka ya Tuhan, agar menjadi berguna dan membuat bangga di tengah-tengah keluarga, terutama di hadapan-Mu ya Tuhan. Tuhan, kami berdoa buat bangsa kami mulai dari puncak pemerintahan yang tertinggi sampai ke pemerintahan yang paling bawah. Limpahkan hikmat dan kebijaksanaan yang daripadamu ya Tuhan, agar setiap putusan yang diambil, dihasilkan, dapat membawa kebaikan dan keadilan di negara kami. Khusus penyakit COVID yang masih melanda di dunia ini saat ini ya Tuhan, berikanlah kami kekuatan dan kesabaran ya Tuhan, agar kami mampu melewatinya. Kami percaya Tuhan, semua cobaan ini akan berakhir, hingga akhirnya penyakit COVID ini hilang Tuhan, dan kembali normal seperti sedia kala. Sebentar lagi ibadah kami akan selesai, dan kami akan kembali ke rumah kami masing-masing. Sertai kami ya Tuhan, agar kami sampai di rumah kami masing-masing dengan selamat tanpa kekurangan satu apapun, sehingga kami dapat berkumpul dengan keluarga yang dikasihi. Banyak doa dan pengharapan kami ingin kami sampaikan kepadamu Tuhan, namun kami percaya Engkau telah tahu apa yang ada dalam hati kami. Untuk itu Tuhan, agar terang kasih dan berkat-Mu kepada kami, ampunilah kesalahan kami, dosa-dosa kami, agar kami layak di hadapan-Mu. Di dalam nama anak-Mu Tuhan Yesus Kristus, Juru Selamat kami, kini dan sepanjang masa. Amin. Mari Deta. Sianatan itu hatta makubasi hita pasahatu peliata las medok moliate Hebersia ayat 14 dalam tumakas mamudar ni Kristus payat rohamuna siana kaulaun hamatian lau mangului debatasi perngului dipilih do dirina somar lidang tu debata marhite-hite todi nama noktongi. Amin.
Jong mahita salut. Tatangnya koma piliata. Ali di batama nami na di banua gijang hodo haroroan ni salut silel na denggan jalamua linasa libasa na malitus. Usobak kami mas yan nalomitu kami pilihan nami tuho. Malutunga dong tarasobau kami tuho nasiat tangamiado jalo kami. Ayama kami ubana talo kami manangatuho. Asimaroham jalo mapilihan namion gabi na utus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asal pakai kami pilihan upati bulu narajomu di tonga-tonga di uriam do di portibion. Buhay maruhanami marhite-hite to dim. Asalam utadahami kudang ni sileleomi di hami. Asalam gir-gir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Saita ende on mahasangapon ide dalarota saita peleon tuhatai ima pelean tong dumengga ende tadodo sonda upa lomoni rohani tuhatai. Rak martangiang hita di tangiang nani ajar honi tuhata. Alia Liang manami na dimewijang saya pinor badia saya Roma raja saya saut malom raham di banua tongon songon adunjang Leo leon kami tuhan sedarion anguluan siapa sama dosa nami sama pengisan nami. di dosa Dosa tuhan nama nama dosa. dosa unang Nak kami tunggu itu pangjunan. palu Lua mahami siapa ngaku. ai Hona pun haraja dota gugun. rodi Ya sangapos salileng nilileng na. Amin. Jalo hamu ma paso-paso siat tuhatai. Asinorohan itu atas Yesus Kristus. Do tolong setia ni debata mata. Do parsaoran siat todi parbadia ma nama ngaramoti mama sumasu hamu. Amin. amin amin amin. Selamat malam, shalom. Shalom. Ras.